setahun di Jalan Paul ya. Oke, sudah foto bersama. Terima kasih Pak Eko, silakan. Oke, terima kasih banyak. Tolong kasih tahu teman-teman yang belum foto dipersiapkannya. Andrew, Eko, cari lagi yang lainnya. Sudah ya. Oke, kita akan sudah foto bersama lagi. Mungkin ada lagi yang dicatatkan sudah habis. Mungkin ada tambahan secara spontanitas, masih ada waktu untuk Anda. Yang belum foto yang teman-teman kelas dari sini. Oke, kembali bersama Sinfonia. Makasih semua rekan-rekan ya, dukungannya luar biasa. Ini semua hanya tim aja, jadi jangan dimasukkan di hati ya. Oh ya, keluarga, silakan. Keluarga Joni Mandagu untuk foto dulu, silakan. Ayo. Ini yang sudah siap dulu, silakan ya, silakan. Ayo, teman-teman kosnya, keluarga Joni disiapkan dulu ya. Setelah itu juga ada keluarga Krisnawati ya. Iya, keluarga yang foto. Cinta tak pernah gagal jika dipelihara. Cinta bisa sempurna bila kau membuat korban. Cinta itu anugerah, jangan
ya, bila mungkin masih ada dari keluarga-keluarga sepupu ya, mungkin keluarga dari mama, papa, kedua mempelai yang mungkin masih ada. Kecuali keluarga inti nanti fotonya setelah acara. Jadi kami mohon bersabar ya. Ataupun rekan-rekan ada yang tertinggal belum foto, kami mohon bisa spontanitas saja. Terima kasih. Keluarga Tanto Hermin kami persilakan. Keluarga Ko Irawan Surabaya mau dipersiapkan. Keluarga Ko Irawan Surabaya mau dipersiapkan. Sudah, sudah Pak, sudah katanya. Sudah, oke. Terima kasih infonya buat kami. Keluarga Ko Irawan silakan. Ada, oh, sudah, maaf, sudah ya, sudah. Yang lainnya, keluarga yang inti nanti dulu ya. Ya, mungkin keluarga yang lainnya dari saudara mama, saudara papa masih ada. Keluarga Ibu Hermin, keluarga Ibu Hermin,
Oke. Untuk foto berikutnya nanti bisa dilanjutkan ya. Saya mohon kehadiran dulu orang tua dari kedua mempelai, orang tua dari Friki dan juga orang tua dari Sheni. Ya, untuk mendampingi mempelai. Silakan orang tua Friki, orang tua Sheni untuk mendampingi mempelai. Baik, hadirin berbahagia, dengan terdengar lagu ini, maka akhirnya sampai di sinilah perjumpaan kami. Sekali lagi tidak lupa kami ucapkan banyak-banyak terima kasih atas kehadirannya dalam memenuhi undangan pesta pernikahan dari kedua mempelai, Ricky, Palian, dan Sheni Melina. Dan sebelum akhir kata, terimalah salaman dari kami semuanya, seluruh kru pendukung acara. Dan bersama saya, Diki Islam mengucapkan banyak terima kasih. Akhir kata untuk semuanya, kami ucapkan selamat jalan dan sampai jumpa. Keluarga yang foto bersama ya, kita akan foto lagi setelah ini. Take
Sinfonia. Terima kasih. Ya, kami persilakan untuk keluarga yang belum sempat foto. Saat ini ada waktu untuk Anda bisa foto dengan mempelai maupun juga rekan-rekan bila ada yang tertinggal ya. Dan juga untuk acara foto keluarga inti. Kami persilakan keluarga inti adalah keluarga kandung dari Ricky, keluarga kandung dari Sheni ya. Jadi ada keluarga-keluarga kandung mau foto bersama, kami persilakan ya. Oke, siapa dulu yang mau foto kami persilakan. Ayo, Koko yang mau foto kok silakan. Ya. Mungkin mau foto sama pasangannya masing-masing silakan. Keluarga yang mau foto langsung aja ya, spontanitas. Karena di sini mempelai menunggu Anda ya, jadi sambil makan menunggu Anda. Kalau ada yang mau foto baru mempelai naik ke atas. Nah, jadi jangan malu-malu minta foto sama mempelai, jangan malu-malu ya, silakan. Karena mempelai menunggu Anda. Yang mau foto bilang aja, langsung mempelai naik ke atas, silakan ya. Papa mama dari Vicky siap-siap ya, digabung nanti ya. Papa mama Vicky ya. Papa mama saya ini juga ada keluarganya kalau dipersiapkan yang mau foto. Oke, siap digabung ya Papa Mama Vicky. Siap-siap ya. Iya. Bukan dari mereka ya? Aneh volumenya. Keluarga inti dari sini juga dipersiapkan ya.